Moni amalawi, amuna ndakaji, wankulu ndwang'ono, kwina kulikoshe kumene muli lelo lino. Ine nditwere nyenye chikundi cha usi Mr. Game Changer. Sindimaopa, sindimatutumuka. Makolo anga anaphedwa ndziko lino, andi sindinga njenjemere, ndipo sindingathawe kumuthawa munthu oyikidwa pa mpando ndi ife amalawi ndi voti yathu. Sindinga njenjemere. Ine ndimaopa zilengwalengwa kapena kuti mizukwa. Mfuti sinimaopa, mpeni sinimaopa, ufiti sinimauopa, kayani nkwangwa sinimaopa. Ine nimaopa Mulungu yekha amene amasamala moyo wanga. Kapena ndimaopa chinzukwa chimenecho ndi chimene ndimaopa amene anafa ndikudzuka ndikundithamangisa ine nithawo. Koma asati wina amene akuba misonkho ya Malawi, wina amene akuyika mioyo ya Malawi pa mavuto, wina amene waononga dziko lino nkumayembekezera kuti chifukwa amayenda ndi asitikali otima alipira ndalama ndi ife za misonkho yathu, amayenda ndi apolisi wagula amiriti ambiri achipani kumudzungulira nkumaganiza kuti ine Mr. Game Changer nditha kunjenjemera. Sindimapanga nawo mistake ngati imene. Amalawi kamuthemutheso pano osamapanga zibwana ayi. Tifuna anthu oyera mitima, anthu amene alibe magazi m'manja, anthu amene atakutisintira dziko lino, anthu amene mbiri zawo ndi zokongola, anasiya mbiri zabwino m'Malawi muno. Choyambirira ndimafuna ntero kuti muli bwanji amalawi, muli bwanji achakwera, muli bwanji ausi, muli bwanji azikhale, muli bwanji a Richard, muli bwanji nanga munapitako kukaona kumene kunagwera ndege ya vice president wanu? Nanga inu chimene chinakulepheresani munthu amene anakuyikani mboma osakhala ngakhale ndi 1 second yoyankhula kuluza gulu limene munakumana nayo ku convention kuti tiyimirire tipereke ulemu kwa emwe anali former president wa dziko lino? Nanga chimene chovuta kupita kunzuzu nkukaponda pamene mwana anagwera ndi chani? Ine ndi Mr. Game Changer chikundi chausi. Zonsezo ndimati ndingopereka moni. Choyambirira ndimafuna amalawi ndipereke congratulation kwa inu nonse amene mwasankhidwa kukhala azisogoleri, amene musogolere chipani cha Maite Democratic Progressive Party DPP kuyambira pamene inu mwasankhidwa paja kuzafika chaka cha 2029. Ndikupaseni congratulation. Ndipo mwalimbana nako kulimbana kwa bwino, ndipo sopano ni nthawi yakunena kuti zija zimene mumaganiza zija kuti DPP masongonekera apo, amene akusokoneza ndi awo, zimachitika ndi izo. Malawi titakhala ndi azisogolero oganiza ngati mene ife tikuganizira, tikanakonza apo tikanakonza paja. Nimafuna nonse pamodzi ndikuyankhuleni kunena kuti ni nthawi yoti musakhale m'manyumba mwanu, ndikumwa Coca-Cola wanu, ndikumapanga mapata yanu, ndikumasangalala awaini nkati malo sopano modzuka kuti muyende ndi amalawi. Remember, ine ndi Mr. Game Changer ndikuyankhuleni pano. Ajat Muhango ku Northern Region pamosi ndi governor wanu zukani kutente ku Northern Region. Inu agangata pa Central Region zukani mugwire ntchito ya chipani, mugwire ntchito ya Malawi kupulumutsa Malawi. Osango khala msogoleri okhala nyumba ongoziwa kuyankhula koma pa ground misonkhano isakuchitika. Inu amwenamveka ku Southern Region zukani muyambepo kugwira ntchito Malawi, nthawi siri mbali yathu. Inu a Blight Saka, this is time now kudzuka pamodzi ndi regional governor anu Mr. Mtenje kumenya nkhondo nonse pamodzi. Mai Mere na Vicha nthawi yakwana yonena kuti sopano mugwire ntchito nkutheka kulakulumu zimakuvutani kuti muvumbuluke muyambepo ntchito chifukwa mati mwina mutaya ndalama zanu pachabe, mwina simusankhidwa. Koma remember, Game Changer nakuza ni kuti ine sinimagwira zisiru iya. Ine munthu amene ndamnyamula ineyo,
ine muntu amene namuona kuti umu muli potential, muntu uyu atha kuthandiza dziko, muntu uyu atha kugwirizana maso mpenya acha ndi nzeru zake ndi President Professor Peter Mutharika, ndikangomugwira ine sindimasiyira pa msewu, ndipo sindinaluzepo, ndipo sindizaluzapo. Bafuna ndikuwuzeni kunena kuti no, nthawi yakwana yoti nonse pamodzi ngati timu mugwire ntchito. Ndimafuna ndipepese kwakukulu inu nonse amene mwagwa, ziwani ndale zimayenda choncho, ena amapitilira ena amasala, koma pasapezeke wina aliyense wonena kuti chifasina pasidwa udindo fasana ndisankhe ine ndikupita kuchikangawaku, ine basi mwakuti uyaluka mphanga uthera pomwepo pandale. Gwirani ntchito ndi President Professor Arthur Peter Mutharika, osabwerera mbuyo, osaopa. Ndikukulangizani tu ine pano fakuli anthu ena mwayamba kale kulandira maupangiro opusha, ena numupezedwa kugwirisidwa ntchito chifukwa choti mwalephera. Ndeni mafuna ndikuwuzeni kuti mukangopanga mistake muzapanga regret paka na zaka kaya ndi 40 kaya ndi 50 zimene zimuzigwire. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni kuti muphunzire game changer, kama kuwuzeni kuti khalidwe limene mukupangani mukathera nazo kwina ili, kusayankha mafoni kumene musayankhako, kukuzuzulani kumene musazuzulikako. Tikakuwuzani kuti ambuye tikukufunani tikulangizeni anthu akuti mwakuti, kumene kuja ndi kumene kwakupwetekesani inuyo. Kamulipesesa kaya iya ikoma mwakuti kusimva kuti munthu afikapo matukutuku kumakhala ngati iweyo kaya ngati nkhanga, kaya iweyo ngati nkhuku tembo, matukutuku matama ukaoka, koma munthu wa ulibe ngakhale kuthekera kuti pawe kauta kudusa. Nimafuna ndithokoze inu nonse madelegates amene munakagwira ntchito yayikulu kusankha azisogoleri amene atha kumuthandiza President Professor Arthur Peter Mutharika pa ground. Chipani chisakhale cha munkhapha mwa munthu, chipani chisakhale choti wina azioneka ngati ni ndani. No, wina aliyense ndofunikira pandale, wina aliyense ali ndi gawo lake limene amasewera. Ndimafuna ndiyankhule mawu obweredza kuti kaya ndi akabanganu kaya ndi ambuye mtengeni tazimwani, koma wina asadzayerekeze kuvoteranso chikangawa pati, krokodilo pate, sitikuchapanganso zimenezo kuno kubalawo. Ndimafuna ndithokoze zipani izi zimene zinafika ku convention ya DPP. Kwa ine ngati activist ndikuthokoza kwathokozera Amalawi, sa Amalawi ambiri akuyankhula kuti game changer mawu athu sangafike patali, sitingamveke, koma tatiyankhulira. Ndimafuna nditero kunena kuti inu anzathu a UDF Amalawi akuti zikomo kwambiri chifukwa chimene mwaonesa. Inu anzathu a UTM Mai Patricia Kariati pamodzi ndi timu yanu, Amalawi wochuluka akukuthokozani facha mtima umene original genuine UTM yaonesa kukakhala limodzi ndi anzanu pa convention yawo. Inu anzatu a Ford, a Enoch Tehana pamodzi ndi ma representative amene inu munawatuma kuti akakuyimirire inu mulibize ndi ntchito zina. Ndimafuna ndikuthokozeni malo mwa Amalawi ochuluka amene akuna kuti katithokozereni. Ine I know for sure kuti zipani zina zimene zasala zikubwera ngati LEF yosogozedwa ndi David Mbewe. Komanso ndimafuna ndauza Joyce Banda kuti amayi nthawi ija ndi imeneyi, ngati mmakonda dziko, ngati mukukonda Amalawi, ngati mufuna ulemu wanu upitilire, tapangani zimene zanu akupanga. Pena matukutuku ena amakhala oyandikirana ndi nkhwangwa ikutemani, mumva kupweteka kwambiri. Ndimafuna ntero mmawa uno Amalawi anzanga amuna ndi akazi, ndifuna ndipereke malangizo kwa new Central Executive ya DPP. Wani ndimafuna ndiyankhule kuti mutenge chikhalidwe chimene ali nacho Professor Arthur Peter Mutharika, chokonda dziko lino, chocheza ndi wina aliyense, osauka kaya ndolemera,
ophunzira kaya osaphunzira, remember kovota kuma ballot box sikumapita anthu ama PhD okaoka, sikumapita madokta okaoka, kumapita ngakhale munthu oti ngakhale standard 1 sana per day. So ndifuna ndikulangizeni mukhale ni mtima wokonda wina aliyense. Ma mistake aja umati ma delegates akamakuimbira foni kumazitenga ngati chitsiru, mpoto yake zinachitika mbuyo zija zimene mwaphunzirapo zija. Ma mistake umazitenga kuti sopano takhala pa mpando tidzimve mabwana nkhondo ilipo kumalawi kuno osazitalikisa ndi anthu ofunikira. Nthawi ino amalawi akunena kuti muyende nawo limodzi ndipo muzayende nawo limodzi, musadzimve kuti mene ndakhala ine pano nekuti china chilichonse chili bwino. No, amalawi akufuna aone new leadership, new style, komanso zochitika pa ground zikhale zosiyana. Amalawi afuna azizimva kukoma kuti Profesa Arthur Mutharika uja ndi mtsogoleri wawo, Profesa Arthur Mutharika uja ndi bambo wawo. Mugulu lanuli mufunsane muuzane, pasakhale munthu wina amene titokhala chitsingo kwa ma MP anzanu, kwa ma MP ena, kwa ma members ena, kwa anthu ena ngakhale amene alephera kuzisankho zija kuti sadawine. Inuyo musakhale ngati ena amene amatenga ngati kuti afikapo. No, tikufuna dziko lino tiyendere limodzi monga Bingu anaimbira nyimbo yake May his soul rest in peace. Tiyende pamodzi ndi mtima umodzi ngati dziko la Malawi. So malangizo anga akupita kwa inu nonse, lemekezanani, konanani, iwalani zonse zimachitika pa kulumana munthawi ija imene aliyense amafunisisa kukhala ndi udindo. Andidziwani kuti munthu amakhala ndi nthawi yakulamula ndi nthawi yakukapuma. So mutakupitilira paka ngakhale zaka 40 muli pomwepo, ena mujakhalanso ma president kusogolo kuno, koma it depends kuti kodi mukuwapanga hando bwanji anthu. Amalawi akukuonani bwanji, amalawi akutinji ndiyankhule pano unena kuti silimaopa. Wina aliyense amene wasankhidwa, amene amveke ndi mbiri zoyipa, amene azipanga zake za kondwani na nkhumwa spirit, inenso iza kunyengerera adiyani. Ndinenso amene azapezeke ndi mzimu wa Ottoman spirit, mzimu wa Grezida spirit, mzimu wa Dausi spirit, mzimu wa ndikuyankhula kuti chewa ndi chizungu chomwe pano paena mwina mwachaso mmandimvesesa iya, mzimu wa Urani Musa, amene mukhala ndi that spirits of those people. Ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti simukwanisa kumutha Malawi, koma ine amalawi ndikusimikizireni kuti mapuleya awa amene asankhidwa ndi amene amalawi ife timafuna kukhala ndi Secretary General Katundu osaopa, Katundu amene masoja akuyang'ana patali kufuna kuwombola dziko, kukhala ndi ma Vice President wonse folo, osaopa, osanjenjemera, wopanda mantha. Mafana ndikuwuzeni madelegates mwasangalase, amalawi mwasangalase, dziko mulisangalase, chipani muchisangalase, Profesa Arthur Mutharika msangalase. Ndinene pano kuti no pamene tikupita kuzisankho, I know for sure kuti no Central Executive imene yasankhidwa mothandizana ndi mtsogoleri wace Profesa Arthur Mutharika mugwira ntchito yabwino kopsa. Andi zipani zonse zimene zikuoneka kuti ndizokonda dziko lino zikhala limodzi ninu kugwira ntchito ya Malawi, osati ngati zipani zolephera kapena ngati sizingathe, koma chifukwa cha 50+1 tikunena kuti tinacho chikhulupiriro ife kunena kuti anthu amalawi apulumuka ndithu. Ndimafuna ndiyankhule mawu awa kunena kuti amalawi mudziwe kunena kuti ulendo wayambika, andiso pano game changer walowa muofesi yake. Ndimafuna ndiwauza chakwera kunena kuti no nthawi yawo yatha. Ndimafuna so ndiwauza chakwera kuti no amalawi timadikirira kuti muyankhula kunena kuti so pano Central Region mwaisegula kuti zipani zonse zitakupitako, koma let me on you, kusegula kaya kusasegula, Central Region siyajakwera, Central Region siyazangazanga, Central Region ndi amalawi wonse, achewa, atumbuka, abanganja, alomwe, ayawo, kanda sena, kanda nkonde, kanda angoni, wina aliyense pokhala Central Region ndi dziko la Malawi. No one can cross it. Kuna kuti wakuda salowe kuno zapanga nsonkhano ndipo kaya ndikuvala zilombo tizivala tonse, koma ndikuyankhula pano kunena kuno
kaya muyankula kaya simuyankula, koma ine nimafuna ndikuuza ni nonsense pani za opposition kuti you are more than welcome ku Central Region and no one can stop you kuti mupangise nsonkhano, otherwise china chake chisachitika. Komanso mukapitiliza chakwera ziwani kuna kudo ina ngati game changer twere nyenye ndizaseka maboma onse 13 akumwera kuti somukuzabwera nduna sisi kuzaenda ichi muchikhulupirire ndithu fa Malawi akutero simukuzaenda ku Northern Region. Komato izi tikuchenjeza chote nakuno tifuna kuti inu muchienda pena paliponse, anzanu sazienda pena paliponse. Mwaona convention ya anzanu popanda ukhapidwako atolankhani kugwira ntchito mwa ufulu Johnson kuchitika mwa mtendere. Nimafuna nditero kunena kuti mutekerepo phunziro zimenezi. Ulendo umene wayambika uja kaya muzimva ndalama kaya muzimva chani, ndalama zimene zinakugwesa na zikhale ngoma mutazikhuthula kwa madelegates zomwezo muzikhuthula ngati chipani, koma Amalawi saza kuvotera icho ndiye muchidziwe. Ndipo mukanakhala ena chakwera mkanangona kuti ena abwerepo, ine sindikufuna kudzapanga manyazi panga khala ino chakwera muzavotera Professor Arthur Mutharika kamnive sasa kaya. Pomalizira ndimafuna ndiyankhule kunena kuti Amalawi game changer kubwera sopano pa ground, ndipo chimene ndikubwerera ine ndikukusiyanisirani kwa theratu pakati pa Professor Arthur Mutharika ndi Lazarus Makikafe chakwera. Amalawi muone kuti no muzaka 6 zimene walamula Professor Arthur Mutharika 2014 to 2019, I mean to 2020, wapanga chani amatani democracy amairemekeza bwanji, kwacha imaenda bwanji, Katundu anali bwanji, mabusiness amaenda bwanji, moyo wa Malawi umaenda bwanji, muzipatala zimaenda bwanji, kuchokera 2020 kuzafika lero chakwera kugira ntchito bwanji, nepotism ilipotani, regionalism ilipotani, kamati chechirism ilipotani, familiarism ilipotani, zonsezo game changer akala kubwera kukusiyanisirani fa Malawi tisamana vizidwe ya. We have to tisagwane maso to one another kuti Amalawi tijiwe kunena kuti nosogoleri ni ndani oyeneka kuvoterwa ni ndani. Wina samango na makuti ayi kunali cyclone koma anthu akugula magali moto 2020 odula kumagulira nawo mkati mwa cyclone iya koma nkhondo ya ku Ukraine, ena kugula manyumba ku America mkati mwa nkhondo ya ku Ukraine iya koma kunali ana mkati mwa anamo ena akugula zimabeza manga zima guest house mkumati pusisa ifa Malawi zibwana zimezo situpanga nawo. So game changer akala kubwera ndipo let me promise you I'll be here and this will again imene wina services inenda konjeka muzane nonse kumene muli kuti aja amene anaombera zipropolo zawo 11 paida ajabwereso ndipo akonze mifuti ichi, otherwise panopa nde aziona ngati kundiombera ina kujiombera ine si Katundu wache wamasewera mukuchiwaso ndinene choncho kunena kuna Malawi get ready. Ndimangofuna lero ndipereke mafuno abwino kwa inu nonse amene mwasankhidwa, komanso kuti mutengerepo phunziro. Ndikupempheni nonse amene mumazitenga ngati game changer zoyankhula zake zimakhala zomgambwana. Ine ndi Katundu amgesi ndimapanga za masewera ya. Ine poyambirira ndisanafike pa zina lokuti game changer, ine ndimachulidwa kuti ine nkuleke ndikamfinya munthu wake chikhalidwe chonyasa ndimamfinya. Ndizimene mwazoonasi ena aluku MP kumene kukuvutani ngati simushita hachikhalidwe. Dziko la Malawi likufuna azisogoleri okonda dziko ngati mene alili Professor Arthur Mutharika. Ambuye akudaliseni mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo.